أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani, aijja óilde 30 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu duiyán tinnán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Arakan Rohingya Salvation Army loiyaré ARSA zibá asé, hítarar loiyaré de asé Bangladecór Sakma ókkol, zin Mok ókkol asé, hínor torfóttun misá zútha elzam ókkol lagadde, hínor babote kessú onoráre hotá hoiyúm. Ar cópru asé, cóprur mazé military councilor torfóttun hámla gorónor zoriya becá beci pablik ókkol, becá beci awam manúic ókkol mara giyé de, hínor babote onoráre kessú hotá hoiyúm. Toi aró Arkanor zobinor mazé de asé Arakan Rohingya Salvation Army loiyaré ar dhoilla bodhoilla party ókkol loiyaré zibá Mok bagi asé Arkanor zobinor mazé híbaré dafaibolla buliyaré kucíc ókkol, mehénot ókkol goródde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí foila cúrur mazé de asé Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA de, ar de asé ARSA zibá asé, hítararé de asé zin Bangladecór Sakma ókkol, Murung ókkol asé, hítarar torfóttun misá zútha elzam ókkol lagadde hondilla hén hoilé, zin niki ARSA, ARSA asé, hítara de asé Bangladecór bordari elakar mazé de asé solafira goré, aza goré, zin de asé Bangladecór Gundum elakar de asé, zin Bandorbon elakar mazé fahari ókkol, Murung ókkol bocobac goré de asé, taráttu de asé solafira goittí becá beci hoctó ói giyói, becá beci tokolif ói giyói, hén hoiyaré Bangladecór midiyar mazé lekédde dehá zar. Zin niki ARSA asé, ARSA asé, Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol asé, hínoré hóraf banai dibolla buliyaré, Rohingyar party ókkoloré de asé hóraf banai dibolla buliyaré, Bangladecór sorkarottun de asé ducmon banai dibolla buliyaré, becá beci Murung ókkole, Sakma ókkole kucíc ókkol goródde dehá zar. Aró de asé Sakma ókkolor, Murung ókkolor maiyafuain ókkol dhoilla bodhoilla hamot zailé, ar de asé kéti hola goittó zailé, zin niki Rohingyar átiyar dóijje de party ókkol asé, híne de asé zulum goríbolla saá, hóraf nozore saá hén hoiyaré, zin Mogor midiya ókkol, Murungor midiya ókkol asé, híne lekédde dehá zar, zin niki Rohingya koumor party ókkoloré Bangladecór sorkarottun, Bangladecór sorkaror nozoror mazé hóraf gorí dibolla buliyaré zin Murungor midiya ókkol asé, híne hoódde dehá zar. Aró de asé zin Bangladecór mazé Murung ókkol asé, hín de asé dhoilla bodhoilla zin Mok bagi ókkol asé, hítarar hotá loiyaré sole, hítarar hotá motafek de asé, hítara ze honókkan hamoré goré hén hoiyaré yó to Rohingya koumor kessú kessú bái ende zanadde dehá zar. Híyan de asé sailé sóiyi, híyan de asé bastob. Zin niki Bangladecór mazé Murung ókkol, Sakma ókkol asé, Bandorbon elakar mazé, fahari elakar mazé, zin niki Gundum elakar mazé bocobac goré de manúic ókkol asé, Murung ókkol, híne de asé Mok bagir hotá loiyaré sole beci saá, hítarar hotár beci mane, híyan de asé añára zani, onorá zano buli añára acá gorí. Toi hás gorí de asé ziyán cópru asé, cóprur mazé de asé military councilor torfóttun de asé drone ókkol, plane loiyaré hámla gorónor zoriya becá beci manúic ókkolor gór duar ar school ókkol becá beci nuksan óiye. Hín de asé din bodin military councilor torfóttun maronor zoriya becá beci awam pablik ókkol gáil óiye, ar de asé pablik ókkol becá beci moijjé. Aró military councilor midiya ókkol lekédde zaga híyanor mazé, zodi kiyólla hén hoilé zaga híyanor mazé becá beci Mok bagi ókkole bocobac goré, Mok bagi ókkolor gáñthi banaiye zaga híyanoré, hén hoiyaré military councilor midiya ókkole lekédde dehá zar. Aró zin Mok bagir midiya ókkol asé, híne din bodin lekár mazé asé, zin military councilor torfóttun hámla gorédde asé, hítara de asé Mok bagi ókkoloré hámla gorí no fari, zin awam pablik ókkol asé, hítararé de asé Mok bagi banaiyaré, zin niki hámla gorédde asé, zin awam pablik ókkol asé, hítararé Mok bagi nam diyaré, Mok bagi banaiyaré military torfóttun hámla gorér hén hoiyaré kessú pablik ókkole abas tulé de dehá zar. Yar age Rohingya koumor mujahidin ókkole de asé Mok bagi ókkoloré dóri dóri maille, Mok bagi ókkolor bidi fuain hodún aniyaré, bidiyur muúntu social midiyar mazé aniyaré, Rohingya koumor party ókkoloré hóraf banaibolla buliyaré, toi de asé awam pablikor bouwan maijjé, awam pablikor fuaindor baf dóri félaiye hén hoiyaré de asé hoitó. Sailé de asé hín hákikotor mazé Mok bagi, Mok bagi te ostor loiyaré, zuta tuta fidiyaré sole Mok bagi ókkole, dress fidiyaré hom sole, hás gorí uniform fidiyaré. Hás gorí de asé Mok bagi ókkoloré zodi maijjé hén hoódde óile yó, ARSAr mujahidin ókkole dhoilla bodhoilla partyr bái ende, hítara awam pablik buli hoiyaré cíkar goré, zin Mok bagi ókkolor midiya asé, zin Mok ókkolor midiya asé híne. Toi hás gorí din bodin aró military councilor torfóttun zobordos gorí aró hámla salaibo hoiyé de bútor forolóti, bút badelóti military councilor midiyar torfóttun aró din bodin hoódde zin bagi party ókkol asé, zin átiyar dóijje de party ókkol asé decór bútore, hítararé din bodin de asé becá beci zobordos gorí aró maribó hén hoiyé de asé. Hás gorí military councilor torfóttun aró dhoilla bodhoilla boro boro jaház ókkolor hámla, tren garir hámla ókkol, drone loiyaré, plane loiyaré hámla goríbo hoiyé de zin átiyar dóijje de party ókkol asé Bormar bútore hínoré. Hás gorí de asé Bormar bútore zedún party ókkole átiyar dóijje de asé sorkaror birudde hínoré de asé din bodin de asé maribó, moidan bana félaibo hén hoiyaré military councilor midiya ókkole lekédde dehá zar. Toi aró Bangladecor de Bormar bótari elakar mazé Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkole aza gorér, solafira gorér, ar Samma Murung ókkolottún de asé solafira goittí hoctó óigiyoi, beca beci musibot ókkol óigiyoi, hén híyara hoódde dahá zadde asé, hás gorí de asé, hín hodún misá zútha elzam, ar zin mujahidin party ókkol asé, Rohingya koumor átiyar dóijje de party asé, hín de asé moksús óilde hítarar moksús cúdu Arkanore azadi gorá, Rohingya koumor hókolla bóliyaré jihad gorá, Arkanor zominor mazé de asé Rohingya koumor maa boinaindor zulum goijjé hínor bodola lowa. Honó hálotor mazé Bangladecor zominor mazé añára fitna fosad goittó no sai. Kiyólla añárar de asé Bangladecor sorkare beca beci modot goijjé, beca beci help goijjé. Bangladecor sorkarore añára Allar hañsé, Bangladecor sorkaror hañsé beca beci cúkuriya adai gorí. Kiyólla añárar aij foijjonto 10-15 lak Rohingya koumore Bangladecor sorkare sára diyé, táibolla zaga diyé tarar zominor mazé. Toi hás gorí de asé añára cúkuriya sob somoi Allar hañsé adai gorí. Zin niki Mogor media ókkole, zin niki Murungor media ókkole lekédde zanadde asé, onora Bangladec sorkare hín biccác no zaibo buli añára acá gorí. Añára Rohingya koumor mujahidin ókkol din bodin de asé toiyari lodde asé, Arkanor zominot zaiyaré de asé jihad gorí faribólla, nizor hókore nizor átor mazé aníbolla. Toi hás gorí aró Arkan Rohingya Salvation Army, aró su dhoilla dhoilla partyr báin diyó Arkanor zominor mazé Rohingyar azadilla bóliyaré, Rohingyar hókolla bóliyaré din bodin lorai gorar mazé, din bodin de asé Mog bagi ókkolor mukabela gorar mazé asé. Hás gorí de asé Allah pake zin musolmanor mujahidin ókkol asé, tará de asé fottí uggwá mukabelattún, fottí uggwá loraittún de asé zitadde dahá zar din bodin. Aró incállah añárar koumor bútore zedún party ókkol asé, hítara zodi ettefak ettehad óiyaré zodi Rohingya koumor azadilla zodi kucíc gorédde óile, incállah hom thaimor mazé añárar Arkan, añárar dec añárar átor mazé aizaboi. Hás gorí añárattún foriyar decor mazé zuri zuri aré de asé táa no foribó. Añárar Rohingya koumottún de asé foriyar decor mazé zulum hái hái táa no foribó. Foriyar hotá húni húni táa no foribó, incállah. Añárattú ekkán dec asé, híyanor de asé añára gorbo gorí aré. Añárar Rohingya koumottún ekkán dec asé, añárattú ekkán right asé, híyan añárar koumore zanai di fariyum, fura duniyare de asé zanai di fariyum. Hás gorí de asé añárar Rohingya koumor maa boinain ar nojuwan báiyain ókkol din bodin de asé janor hótiyor, izzotor hótiyor, ar de asé beca beci manúic ókkol, gura fuain ókkol dóri ar de asé kidnap gorédde asé dhahait ókkole, dalal ókkole. Hás gorí de asé añárar Rohingya koumor báiyain boinain zedún asó, onora dalal ókkolor fáñdottún, dhahait ókkolor fáñdottún basibálla cesta goríba. Ar de asé din bodin dhoilla dhoilla ze báiyain nini dhoilla dhoilla zagar mazé ham goittó zodde asó, Bandorbon elakar mazé, Gundum elakar mazé, dhoilla dhoilla zagar mazé ze báiyain nini ham horos goríbolla zodde asó, Allar waste onora farodde óile no zai faille behétor óibo. Allaye rizik de asé, fottí zonolla de asé, bout bosór age lóti toiyar gorí diyé. Hás gorí de asé, onora hái failleyó no failleyó tokolif sáñte táiba. Ar ekbar onora dhoilla dhoilla zagar mazé ham goittó zaile onorattú dóriyaré thiañ foicá ókkol beca beci dabi gorédde dahá za, maddór goríyaré. Hás gorí de asé dhoilla dhoilla zagar mazé onora ham goittó no zaiba buli añí acá gorí. Ar de asé Rohingya koumor alem ulama ókkole Bangladecor refugee campor mazé beca beci jihador dawot ókkol der, din bodin de asé nizor Arkanore añárattún jihad gorí dewa foribó. Añárar decore de asé honíkka loi no dibó. Añárar woton, añárar de asé Arkan, añára jihad sára loi no faijjum, hén añárar ulamaye keram ókkole wasor moidanor mazé, wasor mahfilor mazé hoódde asé. Hás gorí din bodin beca beci mehénnot mujaheda gorar mazé asé, zin kurbani didde asé, ulamaye keram ókkole hítara de asé, añáriyaré dhoilla dhoilla Rohingya koum zeçé zeçé asé, zaga hínot zaiyaré de asé Rohingya koumore jihador dawot ókkol der, nizor wotonor mazé zaiyaré de asé jihad goríbolla bóliyaré beca beci koumore buzáibolla, beca beci Rohingya koumore buzáibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér. Te hás gorí aró Rohingya koume Bangladecor refugee campor mazé zedún kotala kotoli gorédde asé, zedún maramari dedde asé, onora hínore bondo goríba buli acá gorí. Ettefak ettehad óiyaré de asé Rohingya koumor hókolla bóliyaré, Rohingya koumor azadilla buli ham goríba buli acá gorí. Allah pake añárareyó, onorareyó, fottí zonore Arkanor zominot zaiyaré maa boinaindor bodola loi faribólla, Rohingya koumor mosjid madrasa furai dibálla, hín madrasa abbar kúliyaré, bolonda goríyaré Rohingya koumor fuaindor bái boinaindor cíkka di faribólla, Allah pake añáreyó, onorareyó Arkanor zominot zaiyaré jihad gorí faribólla toufik nosib gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.